Kardom, neli men Arun Ingti Kathar, lasi pini neli APHLC along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, lake Madhu sitame chinilo, alangliphan ke penang ove kimi atum ke alanglisi dak Karbi Anglong leadership pule alangliphan jongpon sitame henone. Lason thakthaksi nelitum Karbi Anglong News pen alangliphan ethe thini lapuson karjupon aphansi bor-iponpo, alangliphan karjupon abangke la non kevangji MLA election ahut alangli kechepatedun ma kechepatedunde ma, laso aputhak ethe thini alangliphan kopi tongsi alangli nangchethakdun, laso aputhak alangliphan arjupon phetpo. Sir, ante tangte la nangli non kevangji MLA kilik sitame nangli idokdoklo, lasi apor ta dovelo, laso aputhak nangli ahin pen kechepatedun lapuson chesikpon do ma? Neli ning arlo abangke MLA election kachepatedunji aphan ke ning kehang ke dolo. Seta kachepatedunji ke lake song pensi chepatedunji apotsi la abangke song along kachingvai nangji, kachekroi nangji, lapen rat aphan ta kethan kapachini nangji, labang kenangsot dokok apotsi non abangke konat pensi kethurji ma, lapen chekroiji ma, chekroikre ma, labangke mo apotsi nangthanpo, seta non abangke neli jongjong alamsi thanpo, neli sitame MLA election kethurdunji aphan abangke lake ning hanglo, lapen mo jongsi song pen lapen rat pen chedon sar chekroi sarlo pulo tangte neli kethurdun pen lapen mo rat nangvai pen kopi koson klem thekji ma pu abangke lake mo apor pensi mo abangke thanpo, mo jongsi chedon chekroilo pulo tangte. Lahelo, non amat neli ning arlo alam ke. Tangte isi alam nang-arju ingtung sir. Nanglitum angbong along lapuson party kechethakji angring do-o pu penang o alamthe klangpon, laso aputhak nangli ahin pen pisi paklarpon? Oh, song kachethakji pu alam lake, laso alam ke lake aphong aphong vanglo. Su aphrang ta nangklanglo. Lasi isi kachini nangji abang lahelo, arleng ke-ong chingrumlo pulo tangte non song isi political party pulo, rat chari asong along abangke lake inut banghini le kachingrum kali mati di, dak ke lakh lakh armusi kachingrum. Pulo tangte kasu harlung chardeng ke lake dovekpo. Lason abangke chini nangpo. Seta kachini thuneng dothulang, la abangke non pini kasu harlung chardenglo pusi arnivang ta chardeng verji pu ke kalilo, la abangke mo apor dambomlo pulo tangte lake meponbompo. Lapen mo isi apor nanglethulo pulo tangte konatne kachetonte pachet pachat lam chipu pachet pachat ason doji. Seta kachiningri kangtung abang lahelo, jasemet song along kedo arpu kedeng atum sitame labang isi ning the do nangpo. Pini laso angdeng damlo pulo tangte mo ako apor damchetlo pulo tangte arni keme apor keme nanglethuji pu abang ning the nangpo. Non chethanlo pulo tangte nelitum ihut apor ahut abangke penang alam ke nangklanglo. Neliphan pen ta penang alam ke klanglo. Seta laso alam ke ingsamselo ma pusi monit atum ke ongnung atum ke mathalo, seta non pini ke ingsamjin, me-at mephun si do. Lasi neli halaso ta pulo, kali song kachethak alam ave muthe konatne ethe theni kachetonte pachet pachat ke lake dopo, an armusi kachingrum mati. Lasi non ta lapuson alam ke nangklang tahaipo, seta labangke itum ining kebi nangji athai ke avelo, labangke song alongsi alam ke dolo pulo tangte song along masi adovai ta dolo, netum ta kacheseng tang dolo lake. So alam ke lake chepame theklo. Lapen netum me ta meponbomlo. Laso apotsi kadokave ta dak abangke ining kebi nangji alam ke ave pusi neli ahin pen ke puji. Ante la ethe alam la number la forest riyap along, angnampi along lapuson eviction mate ketharlepon asai padopon pu Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen, laso aputhak nangli ahin pen pusi pupon? Lake NGT pulo mate National Green Tribunal pu atum pensi jasemet ke laso alam toi kevan pusi chinidunlo. Non la forest area along an, forest keparlo along an abangke jasemet hem rit kim longle lapen jasemet thengpi abang inghon nangpo, lampi namdur inghon nangpo pu laso angthek lo ke mati. Lasi monit monor atum abang ada katengkheng dam ke avedet nangpo la jasemet forest keparlo along ke laso aputhak si lam toi pilo he. Voiphit seta laso angbong abangke neli ahin pen kipuji pu abangke ilitum angbong kachingki kachethan abangke akenangsot. Pi apotlo pulo tangte pini neli karju kangtung abangke forest nampi namdur kaparure pin ke komat atumlo. Pulo tangte lake jasemet ke inglong arat atumsi pini nampi namdur ta kanghon chotlo ahokpet ke. Oh, lapen kaprek kaprek akhei Akhaipi atum kachingthurpiklo pu akhai atum an pirthe ke nampi namdur ke lake pirut thailo. Non la Guwahati pu arongsopi amat ta lake nampi namdur lo mati, dak ke forest area lo ke mati. Wildlife sanctuary lo sitame lahai along ta piru-etlo, peheno-etlo. Lasi neli abangke nampi namdur peheno nangji, piru nangji pu abang kali. Ahok, athema pirthe along ilitum rongso rongbot asor ta kachini nangji abang lahelo. Thengpi thengphrang ke lake akenangsot. Lake neli kaningje alam lo, akenangsi dokoklo lake. Thengpi thengphrang, votek voso, langroi langjeng, arlong sangti kadokave ta monit kerengji aphan ke akenangsotlo. Lahai hui chepan ahok thailo tangte lake Karbi Anglong kali, apirthe si dono dakpo lake. Si thengpi avepin adim ke lake jok ta rengrelo lake. Laso abang chini nangji. Lasi tame laso angbong abangke komatne komatne akorte, komatne komatne adon arap atum abang jongsi longle phelang si kave chatdilo, hem rit kachokimji aphan siksakpiklo lapen anparta me katikiji aphan longle si kavepin chatdilo pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council pen ingdeng si matha nangkokpo. Athe avedetlo ke ante. Seta longle phelang do, longle phelang chibui hup pensi hala nampi namdur katengkheng damthuji, forest area katengkheng damji pu abangke ilitum ta rat atum ta lake matha chet nangkokpo. Avepin pen nampi namdur arlo kilo dampo, hem rit kim dam lale kapreklo he. Seta itum longle phelang dokok pensi forest area katengkheng dam abangke lake itum klemkledet nangpo. Athema ilitum kerengji aphan ke thengpi thengphrang, votek voso, langroi langjeng abangke lake kenangsotlo. Lasi neli puji pu abangke council atum pen la rat pen non son komat atum si forest arlo hem kedo ma alangtum pen chingki pame nangpo. Lapen kedo ajir dingkluilo pulo tangte alangtum aphan non konatsi katerek thuji ma, kapedo kapethakji ma, laso abang resettlement hedi. Alanglitum aphan ta aning pa-oi-e pin pen konatsi pado pathak thuji ma, laso abang atovar abang ripidun nangpo. Ilitum angbong lason ingsamjin pen chingki chethanlo pulo tangte ining kachi-oi alam masi avelo. Lahelo neli ahin pen puji ke. Tangte PVG lapen PGR, VGR aputhak sitame aphi-ong nang samri-ong lapusonsi nangklang bomlo, lamthe abang laso aputhak nangli ahin pen pusi pu. Neli aphongtin akachesong ta neli puver ti hedi. Sokpun ame kachinghi peson menmen asokpun print amat menmen kar-ur amat mepthuchok, karlukpo, chetrek ring laso abang kalidet nang. Thengmi atheng ning ephong thekchoklo pulo tangte jo pangthang ta akri do nangpo, mo adap kethor ta akri do nangpo, laso abang nang kachesong ke pu neli puver tilo. Lasi non amat ta CBG aphuthak lapen PGR, VGR aphuthak abang ke chesong bomlang. Jasemet CBG aphuthak abang ke APHLC asong pen abang ta kachesong non amat ke lake deng pamelang. Lapen PGR, VGR aphuthak abang ke song dhorom chepatinte pi pen ilitum khei amen pen chesong nang pulo. Lasi nelitum APHLC asong pen abang ke labang ke patir pi-un-edetlo, ta kachesong nelitum ke dodun bomlang. Lasi kachesong ke lake isi marathon pusi pulo, lake ajak keding. Oh, pini klemlote pini chundetji pu ahormu kali. Ajak keding pon un nangji. Penap ta chesongpo, kroikre ta chesong, penap dik kachesong ning. Pining chesong pen kroikre te moning kachesong thu ning. Laso abang itum un nangji lake. Lasi kamatha si pathir nangji. Lasi neli kipuji pu abang ke non laso a PGR, VGR kachesong pachun unji ma un-e ma pu abang le kacharju nang kali. Ase unvek nang lake, athema un-elo pulo tangte dak 10,000 sose akeche kebe atum ke dak dothiplo pulo tangte, asu asu nangchanlo pulo tangte pini 10,000, penap 11,000, mo ningkan 4 aphi 15,000, 20,000 pusi dak ke alakh lerokpo. Non dak nangtum dak pen tebok het, Jaipong pen tebok het, la Uttar Borbil. Uttar Borbil along ta ha East Pakistan, West Pakistan pusi pulo, laso Pakistan la nihang nijang laso kachethak ahut. Bangladesh amahang kethek ahut. Ha Bangladesh along a Bongali atum, Hindu Bongali atum dak Karbi Anglong ta nangchepachonglo. Halaso ke 3,000 pusi pulo. Oh, don 450 pusi pulo he. Non ko-anlo Bongali dak do. Non ke Karbi Anglong arlo ke Karbi adun ke Bongali helo aphai ke-ong nailo. Kosonlo chemandet ke lake. Pulo tangte lake ilitum halaso adim pekdetlo. Katharliji aphan itum klem pamemedetlo. Non aningkan ningkan bang pulo bang chan aretlo. Lasi non la 10,000 la PGR arlo kedo a Bihari atum aphan jongsi ilitum chetharli thekthedet pulo tangte mo arnisi ke la Kopili ahomosti kali, Karbi Anglong adangpi amatsi anpar ke non ta latum ke Bongali adun ke Bihari lo mati. Lasi mo arnisi ke Karbi aphan nang-ong munakpo. Laso apotsi chunvek nangji. Lapen CBG aphuthak abang ke lake longle adang thepik ke-en lake. Lapen company aphan, company atum ke Karbi Anglong aphan batai kep ta nam unlang, labang ning chibi nang. Lasi council atum la company ahemphu aphan abe ke-otji ajakong doji ma ave ma, halabang neli ning the un-elang. Athema hala Bongali aphan ke, company aphan ke aphi alam lo, non dak inut banghini, dak 10,000 15 kedo a Bihari aphan ke chotharle un-e pulo tangte mo company aphan mo konane kechokche kelele dolo pulo tangte tharle unji ma un-e ma. Lasi halatum ke plangpik pu neli pulo mati. Batai kep kali, batai pharo ta nam un. Laso apotsi neli kematha ateng de non amat ke council atum hala puson angdeng an kalilang, company aphan abe otthipji pu angdeng leledet lang bon. Laso apotsi non amatsi biji nang biji pu abangke ning theklong pen kekroi unji alam abangke klangkledetlo. Laisi lo lapen laso si biji nang bilo pulo tangte Karbi Anglong arat atum kopilo kachoklem dun longpo ke. Kerengji avarsai kopi pilo kelong ke. Laso alam ke pini arni an klarkle lang e mati. CEM, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum rat along thekmuchot, remuchot, rong asar pen chenglok kadokave aphan hang pen isi alam chak klardak pen than nangji. Laso a company vanglo pulo tangte ilitum son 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 choklem dun longpo pu halaso alam chak mate a guarantee abangke pini arni ta longlelang. Lasi emek selok de pensi longle chipi re nangji, chehodai re nangji pu abangke lake kekroi sungkrung. Apotsi CBG aphuthak lahelo ba company akethe kethe pulo tangte autonomous state longdet detik abangke ilitum abe ot unji pu abangke neli ning the-elang, athema hala kachari atum angthin kachepethe hai lapen kachepharang hai ta hala ta eson mati. Lasi non council along thek un long abangke laso angdeng leledet. Athema Chief Minister aphan anta chedan haihe, o state government aphan anta itum chedan haihe pulo tangte kosonlo ma, hala abangke neli ning kebi dolang. Dah helo. Nambor along lapuson a forest reserve along tharle ponpo pulo, ene a ek forest reserve ek ateng pulote, ningkan 2006 lason kedo, aphi pen kedotang kepathir atum aphan ke terek un-e a ek ateng te, laso aphuthak nangli ahin pen pisi paklar. Lalo hemo pen neli pulo, katerek un-e lata eson he, hata aron lo mati. Seta aron abangke elomso aphan akung bikok na. Komat netum aphan ke tharle un, komat tharle varet achokche mati. Hala abang pu understanding pu. Understanding pu abangke ilitum angbong kachematha seroi. Lapen adam ning pirthe ke aron pen lok amat pu dam thorthor de lata kali. Laphan ne tharle un pu amat katharle nangji akenang ave pin tharle plot lata chokche. Amat halaphan katharle nangji akenang dokok adim abangke tharle un-e aron ave amat tharle le lata chokche. Hala ta itum matha nangji. Lasi neli kipu kangtung abangke non Nambor reserve arlo kedo kethak atum kopuson alam pensi dak nang kedokoklo. Longle phelang kavepin pen kedo kethak kesungkrung pensi ladak nangkangnilo ma, ma tangte kopuson akesunglo. Halaso alam abang ilitum tarlip thu pame, chingki thu pame si dam nangji pusi neli matha. Oh, lahelo neli puji pu abangke, hala aron abangke dolo lata chingki pon nangpo seta monit atum akeduk kesung alam ta itum chingki pon thu nangji. Marat mareng aphan inghon nangji pu amat lata monit monor aphan tharle thuthai lata chokche dei mati. Halaso angbong ilitum kachematha seroi abang ta do nangpo, nampi namdur ta chinghon nangji lapen ilitum monit monor atum ta kerengji aphan abang ta lata kenangsot. Si laso abangke non amat koso angdeng tong do neli ta chingki dunlong pame melang. Si hala dak arat atum forest area arlo kedo atum pen jasemet kachingki abang kenangsot, lasi neli ta apor chipiji kachingki dam aphan kopi koson angdeng si kedo ma. Si mo aphi si neli abang klardak alam pen mo aphi si than thupo. Non kevangji MLA election aputhak Karbi Anglong arat aphan pi message pi ingtung? Neli kipuji pu abang lahelo. Election pulo tangte angdeng tin election, MP election punon, MLA election punon, MAC council election punon, la kethom angdeng ta kenangsotlo. La apotsi, laso apotsi non kevangji la MLA election ahut seta neli ta kachepateji aphan ning hanglo seta mo netum asong pen bangjok abangphu lapen abangphi aphan le netum ahin pen chotoidun pusitame Karbi Anglong arat abangke Karbi Anglong apharman, Inglong arat apharman pen labangso asong APHLC asong aphan ke vote kipivekji aphansi neli ahin pen choningrilo. Lapen MAC election ke tebok hetlo. La MLA abangke ilitum haidunvek nangpo lapen council election abang ta ilitum abangke cherai longvekpo. Kedamtang MAC election diek tha, MP election ahut ta ilitum ke long 26 angbong pen ke long 9 itum haidetlo. Lasi council kachari longji aphan ke non seat pho seat throk ilitum kachepehai theklo pulo tangte council kachari longlo. Lasi ning theklong pen le donon, ilitum chari longvekpo, a council chari longvekpo, lapen MLA election ta ilitum kehaidunji angthek klangvekji, labang ke ning thedo apotsi rat atum sitame ning theklong pen vote kejokvekji aphansi choningrilo. Lapen non BJP a-meeting along mane dunjui kopine, choi pak apharman, tangka pharo isi apharman pu atum an sitame aning kachirui serakji aphansi neli choningrilo. BJP asong along kedo pen le kachingthur thai pu asonte kadokave ta hadak si dopetpo. Hadak kachingthur un-e si monit atum non ta kachesong nangkoklo. O, longri longpat keraikom thekthe pusi kachesong nangkoklo. Labang klardak nangpo. Lasi choningrilo, non kevangji MLA election ahut sitame laso bangso asong aphan vote kipivekji aphansi neli ahin pen ta choningri padikrimlo kadokave aphan ta. Lapuson Karbi Anglong News aphan apor nangchipidun apot alangliphan sitame choro ponlo, lasi neli ahin pen lapu-ansi lamthe pajut ponlo, lasi kardom kadokave Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan sitame kardom.